Peb tso 20 tawm tus thiab cas tawm tas. Nti tej no. Txhom tsuag tsuag tib. Txhom tiag, txhom tiag. Tsuag, ab li. Lawv, nej nplej vau tas os. Nej heev dhau nplej vau tas. Nplej vau tas li a. Maj mam a. Txhob mos mos tiag na. Kuv tus puas loj. Nyias nqa nyias tus mus lawm. Tas os. Thawj yawg. Puas laib? Txiv, pais no pais pem los txiv. Luaj cas? Txhom kiag mas, txhom kiag mas. Txhom tso hauv no. No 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 no. Ua tsaug kuv twb thaij tsis tas nej twb. Ua yog, ua yog, ua yog. Nti zog, nti zog. Ua, hauv no twb laib ib kawg os. Hauv no twb laib ib kawg os. Txhom ntses. Muab tso no. Laib ib kawg. Laib ib kawg. No tom no, tom no. Nej hu hu twb tag es peb twb tsis laib ib tug hlo es. Laib ib kawg, laib ib qab thoob ces. Ua laib ntau npaum no ntag. Laib ntau npaum no. Ua laib ntau npaum no ntag. Zoo nkauj tiag. Zoo nkauj tiag. Twb tsis zoo nkauj mas cov puas tau. Ntxawm Thib, Ntxawm Thib, tsis muaj los? Tsis muaj li no hwb. Ces peb tab tom nqis tuaj los av hwb, peb twb tsis tau laib txhom ib tug kiag ne. Nej hu hu es. Ev kiag lub kawm no. Ab ni, ev lub kawm no, ev ni. Ev yaj li cas na? Os, kuv tsis zoo ev na, tsuag tsuag koj tsis ev kuv thaij na. Tsuag tsuag koj txhob tawv ncauj kuv thiaj hlub koj na. Ces nqa, nqa, ib leeg nqa ib qho. Ev kiag ntawd na. Tiv koj, tiv cov koj txhom na. Ua, ua, pais. Qw cas taug taug kev hauv tej hauv. Peb tus poj laib es tig los tom no ho, ces yuav nqa tau khwv tau npaum li ne. Kawg diam na, txog tim koj koj ev na. Ne, ne. Ne, poj laib poob ib tug na. Koj khaws, koj ev ua zoo poob kiag, ua zoo poob rau nram koj ces koj txhom tsis laib na. Los av tas los kav liam na. Tsis nqa kav liam, kuv tais xis twb tsis nqa thiab. Ne, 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 ne. Khaws lub qwb loj ntawd thiab khaws pes rau phoj ntxhiag. Ntawd ne. Ntawd ne, loj loj tuaj taug kev ntawd ne. No na, ab tsi. Ne, dhia mus qhov twg mas? Puas loj mas? Txhob dag dag, koj tsij xuas mus seb puas pom. Koj tus neeg koj na. Ab, nim muaj ib tug ua dim hauv no na. Pais hauv no. Nim ib tug ib lub qwb loj ntawm koj twb tsis muab. Ab tij, koj twb yog tus loj av ces koj ev kiag. Los ab tij nrhiav ntses koj ev ab ni. Tsuag tsuag mas. Nqis hauv, nqis hauv. Đuổi, đuổi. Nqis kiag pem hauv ev kom zoo zoo mas. Koj ev ua tus zoo zoo nkauj xwb es, ev zoo zoo kiag mas. Ev kiag sab tod tib si. Tsuag tsuag. No peb tuaj noj ntses ntawm hav liaj na. Muab phais hauv tas tshuav ob tug ntawm no. Txiv laus, cov ntses koj twb muab hau tas puas yom? Koj ib qhib kuv thaij ha. Kav liam, tsis tau rau txuj lom, tseem tab tom ua txuj lom tom no yuav rau rau na. No phais tas. Thaum nej yuav ci qab npaum no muab txuj lom ntsaws hauv ntses ci tib si. Thaij peb tus me qhuas no nej saib. Me qhuas, pub koj ntsej muag rau neeg pom thiab os. Me qhuas khwv khwv li na, leej twg xav tau poj niam nquag no. Xav tau poj niam nquag ces tus no ntag na. Peb tuaj noj ntses nraum liaj no peb coob kawg li na, ib co nyob saum lawm thiab, nyob pawg lug no. Me ntxhais, los tes xis nug koj. Tsuag mas. Ob, ces yuav mus nug ncaj tus neeg tsis hais ib lo lus li lauj. Tus ci mas yuav kub hnyiab sub. Cov pa pov tab Hmoob los cuag. Kuv xav ntshe niam nkawd npaj txhij hauv kawm no. Ua qab qab tiam sis thaij duab tib si tab sis ho tsis muaj. Tso rov li cas ne? Rov no tsis ntais los. Ub, li no twb ntais puag nrad ne. Nco puas tau twb pom li phob. Pleev sab hauv sab nraud koj pleev laib tsis ntau na, yog pleev ntxiv cas thiaj tsis hnyiab yom. Ua thaub tej ko puas yog roj na los? Roj ntau tiag yom. Muab pleev ntsev sab nraud kom ntau thiaj li mas. Pais txhom ntses rau kuv. Pais, pais. Kuv twb tsis ci os. Puas tas mas koj yuav ci koj zaum no nkees mas lawv ci tau ces koj noj hwj yom. Niam, ces koj ci ib tug zij nkas hwj na los? Ua zoo tsoo paj ib taub hau. Neb xwb ces koj ci tau khwv tau mus koj los nyob qhov tshav tsis tshua kub ci mas. Tiv tshav ci ua tsi os. Tom no twb muaj chaw nkaum tshav na, 10 saum no twb muaj ib tij. Es ci ntses los muab ntses kuam nplaig tas los? Tab dhau ces kav liam lauj. Tiag li tam sim no peb noj. Peb rau noj, nyias rau nyias noj nyias zaws li. A Teej, A Teej koj noj puas qab? No, mus tshuab koj tus ntswg rau Maiv Lis los noj na. Tshuab ntswg mus ntxuav tes tib si lawm. Kuv los rub tes, kuv tsis rub tes kuv rub ob ceg lawm. Neb noj tsau ces pais hov. Cauj liab nyob ntawd kiab muab kho cauj liab rau kuv tus lais tuaj. Puas qab na? Qab tshaj li puas yog? Ib tug me cawv hnub no zoo siab xav rau koj tuaj koom thiab, noj ntses thiab. Ib zaj ntawd zoo siab ntau, qhov qab cawv zoo siab ua rau ib zaug na. No tsis yog tuaj noj xwb, tuaj ntes os. Twb kom muab rau me no ne. Cas nej yuav muaj nyiaj li le, tu qab noj lawm tu cev kiag xwb. Niam, mov ua na no. Peb noj ntses tas peb los pem tsev ces tsis paub hais tias ntsawm nkaus li no xwb. Me npaum, cov me npaum no los mus tag nrho thiab mas ntsawm tag nrho.